Chisweetheart. Ngoku mitorero monto gotorama. Abantu abangina tuwashagete koramukare. Kogo tebana konyoro mwana. Kogo konyoro abana bange. Wata batigantu mie family rende. Tingu barabune bisese kogo chikonora. Family ge gokorei. Joashi. Kogo koratiga. Kogo ruara keigo. Kogo korora bateba ukini. Korugese tigamba tebi abantu baminto nabagaka baito bali twanchete Chisweetheart cheito. Onyu monto narora amiru Kenya. No mongino yote nene gaiga. Lakini digere. Soma nini? Bas, omongino lio kwane otebata etakorora Jerusha face to face. Ama tusi ikotokomera na naro face to Nyamoko tatu bila lakini mora kwa na buya etentieli motomire etentieli bogorali na kibakira iga. Okay, Nyamoko omanyete abantu baminto ina igumogo tebe motageta magenderero abantu banyamoko motageta magenderero aya mwatabire motageta magenderero talibo liswali linde amagenderero ngayago toka eserekali was opposition bono mwachire bya Nyamoke bese litwalego kwale koru nyande menta eyenesuku mente chiero ntori esuku igo bono tigambo oli naende motageta amagenderero ngayare eserekali ne yango tini komenta kende mwisho ekiagere nacha ndore Nyamoko minto momuro minto manene no niche lirimbo ate chi function ngochi chare kisi mwisho tu wazazi please ini December unapata mtoto msichana anatumwa kwa duka, anatumwa mtoni, anachelewa, anapata mtu anaficha mtoto kwa msitu, anamdefile. January ikifika mtoto afanye nini? Aendi shule.